Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nisfu Syakira, saya dari kelas 8 CI dengan nomor urut 21. Kali ini saya akan membacakan puisi yang berjudul Paddibolai Tongeng ri Atimmu. Paddibolai tongeng ri atimmu. Masagena atie, natappai tajang natuo tongengnge. Nawarekkeng masse atie tajangnge, naripahang atongenna Puangnge. Naribolai atongenna Puangnge, matu riala patuju nasula'na. Malebbi tona kedo lonro ale, tuo temmatinro tongengnge. Mate mua jekkoe, temmate lempue. Tongeng ri ati, lempu ri mata, tenripakkaweling-peli pakkita. Tongeng ri ati, lempu ri daucculi, tettassala ri parengngerang. Tongeng ri ati, lempu ri nawa-nawa, tettassala ri tangnga. Maloppoi bicara, napatikkeng Puangnge ri ati, tongeng muaga. Maloppoi bicara, napatikkeng Puangnge ri ati, tuju muaga. Maloppoi cinna, napatikkeng ri ati, witakotu. Kurampe mua ada belle, nakkeda mua Puangnge, tettassalako. Kikedo mua gaung sabang, nakkeda mua Puangnge, takkalupako. Natemmappatikkeng Puangnge ri atimmu, nasalaino Puangnge, mujokka tungke'na. Anre memenni macenningnge namalunra, iyakiya magangkanni ri cigero'mu. Tangnga memenni po makessingnge, angkalinga memenni po makessingnge. Aja lalo temmuatangnga ri kuburu'e. Mupasogi-sogimu, mupalessi-lessimu. Mupuacca-accamu, mupualle-alle'mu. Caloria cikke'mu tawamu, maelo'ko tu nasalai Puang Marajai.